Ni bwega sana Mutugi Kare niuntu bwa gututamburukiria buria kugwita na mbere ndene ya gicigo bunge kia Mbeere North na Mutegeri. Tugeta na mbere na gukwonia buria kugukarika ndene ya gicigo giki. Andiki betu ba nteto Rita Mwaniki na Mutugi Kare ni bambite kambi nteriji nikenda ugwe utikethirwe ugikurukirwa. Ngikuririkania rware rwetu rwa ntuku ya narua, turi kuuria nukwona ta kampumi cia kithurano kia mbere ikagarura mwerekera jwa siasa cia Kirimara. Ni ukwona ta kampumi cia kithurano kia mbere ikagarura mwerekera jwa siasa cia Kirimara? Ita na mbere na kwaranira na boti gukurukira namba yetu ya SMS 23578, na nkethirwa nkithoma maoni jaku mwanya mwanya. Ngita na mbere na nteto ni ati mutongeria wa kiama kia DCP, Rigathi Gachagua, ni ainyiritie ati mworoto juria munene we na achore bawe bari naju ni gutigira Rais Ruto agukunja nthama ciawe kiri ithurano bia 2027. Gachagua nkuruki ni aandikirite IEBC baruga gutariria kurega kung'anirwa kwawe ni munini wa mukariri giti niwe Fahima Arafat Abdalla, akiuga ni akugeria gutonyera ithurano bia gicigo kia Magarini. Raymond Mwenda niwe uri na riboti iji. Akiaria na andiki ba nteto ba ma, uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua, naugite agenda yao ya mbere ni kumwithia Rais Ruto one term, nikenda agenda iria benacio ya kiama kia uregani na thirikari ikinyanira. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtoa. Tukimtoa, tufufue uchumi. Turekebishe masomo tuliwachiwa na Mwai Kibaki. Tunataka turudishe masomo ya primary na ya secondary ikuwe free. Tunataka turudishe NHIF, we reform, ikuwe inasaidia Wakenya. Hii housing amelete, tunataka tuipige marufuku. Watu warudishiwe pesa yao kwa payslip. Hizo manyumba yote tupatie serikali za county, waokote kodi, turegeshee ile watu yote walikatwa pesa yao. Tuko na ajenda ya kurekebisha Kenya. Lakini ndio hiyo ajenda ifaulu, lazima Ruto aondoke. Gachagua naugite kiri miaka 3 iria Rais Ruto ethirite ari wathanine, guti maendeleo abwithitie, na kwongerera kuuga biria abwithitie ikuthukangia. Sasa kwenda pale bunge kudanganya Wakenya ati kuna mambo atafanya, ati akipewa nafasi ati Kenya ikuwe kama Singapore. Kila mtu anajua ni uongo. Na ndio sisi hatushughuliki. Kwa sababu kama within 3 years hakuna kitu umefanya, hata moja, ile umefanya ni kuharibu na kuua watoto na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Hiyo ndio kazi peke yake amefanya, kuua watoto, kuteka hao nyara na kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Gachagua naugite biria biatumire aritwa ki giti kia munini wa rais ni kuria kubwithia uria Rais Ruto amwira abwithia. Mashtaka ambayo nilishitakiwa pale bunge na Senate nikafukuzwa, ilikuwa ni kukataa kutii amri ya Ruto kwa mambo ya eviction, kwa mambo ya extrajudicial killing. Mimi nilimkataza kuua watoto. Nikakataa kumuunga mkono. Mambo ya eviction, ya kufurusha watu, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana sisi tukichaguliwa, hii mambo ya kufurusha watu tuachane naye. Hiyo maneno nilipinga yeye sana ndani ya baraza la mawaziri, mpaka tukakosana, mpaka akaamua anifukuze kwa sababu nilikuwa nampinga nikiwa ndani. Gachagua nacokete amwandikira barua mukariri giti wa kiama kia ithurano na mianka kia IEBC, Mister Erastus Edung Ethekon, aria kiri barua iu, Gachagua naugite munini wa IEBC Fatuma Arafat Abdalla kuri ntuku ya Jumaa na Jumamosi kiumia kithiru nari na mucemanio na arungamiri a kithurano utirine imwe ndene ya gicigo bunge kia Magarini na aria kwina ithurano binini. Baruene weu, Gachagua namuritie mukariri giti wa IEBC gucenjia arungamiri ba kithurano kia Magarini na kurigiria munini wa IEBC kurungamira ithurano no biikwa ndene ya Kenya. Raymond Mwenda, Nteto cia Weru.